Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар, достар, сіздермен мен сол баяқ флайсыздар. Так, достар, бүгінгі видеода мен самый-самый крутой аккаунттарға дұрсынетін болам. Олар не үшін крутой? Себебі олардың левелдер мен лайктары өте көп аккаунттар, достар. Видео найт деген ойдамын, достар, ал енді біз аккаунттарға рейк кеттік. Достар, енді бірінші аккаунт 1 сағат бұрын кірген көріп тұрмыз. Арабский регион. Айтып кетейін сразу, бүгінгі видеода арабтар өте көп болады, достар. Так, енді лайкын қараймыз, достар. Лайк. Аккаунттың левелінің лайкын қараймыз, достар. 89-шы уровень, достар. Комментария жазып кетеміз, достар. Сіздерде қандай уровень Free Fire-дан аккаунттарыңызды? Мысалға, мен 65-ші уровень. Сіздер қандай уровеньсіздер? Комментария жазып кетейік. Так, но 89-шы уровень. Средний дедан чуть-чуть жоғары, уже 10 уровеннен кейін уже смело болды, максимальный уровеньге жетеді. 58 мың лайк. ID-ін көріп тұрсыздар, өздеріңізді іздеп көрсеңіздер болады. Так, енді қанша катка ойнады екен 89 уровень болу үшін? 36 мыңдай катка ойнапты. Так, OS-і 374 дейді, примерно 4-ке жақын, 3-ке жақын. И 157 дейді. Короче, в принципе, отрядта өте жақсы ойнайтын көріп тұрмыз. Әдем ол кейініп алғанын да көріп тұрмыз. Мына кулактарды қараса, сен ема, метеорит. Әдемі аккаунт, достар. Достар, енді келесі аккаунт 16 минутын азат кірген көріп тұрмыз. Так, бұл қандай аккаунт? Ой, а, появлениені қараса, сен мына жерде айван ғой мынау. Айван, ой, а. Так, үстінде негізі осылай тұрған себебі, достар, менде пайда полностью костюм не скачан, сондықтан солай тұрған бұл керек. 87-ші уровень, 55 мың ақ лайк бар екен. Ақтап қоясың ғой, өзіңге 5 мың лайк. 55 мың лайк бар ғой, қазір мына аккаунтта 87-ші уровень. Так, енді просмотр қылайық, крик. Қанша катка ойнады екен? 37 мыңдай катка ойнапты, примерно сондай катка ойнапты, 87-ші уровеньге жетіпті, достар. Так, енді қазір битва отрядын қарап жейік. Ема, битва отрядта 4 мың тағы катка, ема. Мықты аккаунт көріп тұрғаныңыз, осындай маскалар өте ұнайды. Сіздерге қандай сіздің любимый маска дейтіндеріңіз бар ма, достар? Көп киетін, прямо соны комментария жазып кетейік аттарын. Так, менің өзімнің любимый маскам ол, қазір көрсете салсам бекен. Көрсете салайын, давай, достар. Ана көз жауықтыратын ғой, қалай еді аты? Атын да ұмытып қалдым ғой. Ой, мен қайда кіріп кеттім? Қайда? Так, осы жерлерде жақын жерде ғой. А, вот. Менің любимый маскам осы, достар, сіздердікі қайсы, комментария жазсаңыздар болады. Достар, енді келесі аккаунт 87-ші уровень тоже. Бұда енді жаңа екеуінен лайк аздау екен. 50 мың лайк бар екен. Ну, менгінен көп. И көбісінен көп. Мына жерде әдемілеп 400 қылып жинап бастапты ғой медальдарын. Так, енді көріп тұрғандарыңыздай алмаз 2. Так, қолына мына M14 екен. M14 сияқты. Жоқ, M14-ке ұқсайды. Ұстап алыпты. Бұл енді жаңағы екеуінен көп катка ойнаған көріп тұрмыз. Бір 45 мың катка ойнаған. Битва отрядта тағы да 3 мың катка ойнаған. Так, в принципе, аккаунт неплохой. Келесі аккаунтты қарастырайық онда. Достар, енді бұл келесі аккаунт. Ох, ема, мына аккаунт қарашы. Ема, не деген соска мынау, соска. Қараңыздар лайктың санын. Лайктың санын қараңыздар, ема. Достар, 96 лайк. 86-шы уровень. Так, қанша катка ойнатқан бұндай лайк жинау үшін? Так, азғантай катка ойнапты ма нағыларға қарағанда, достар, странно. Битва отрядта ойнайтын шығар. Жоқ, достар, битва отрядта ондай қатты көп ойнамайды. Бірақ лайкы бұның көп екен. Бұған көбірек лайк басқан шығар, қыздың киімінде жүрген соң. Бетіндегі масканы қараңыздар, достар. Ой, әп әдемі екен. Достар, енді 4-ші аккаунт, бұл аккаунттың бір ерекшелігі, бұл араб емес, француз екен. Француз деген зат, френч деп тұрған жағандай затты вообще көрмеппін, достар, бірінші рет көріп жатырмын. 84-ші уровень, 31 мың лайк, осындай қылып киініп алған. Ой, а, манағылардың бәрі простенький киінгісе, мынау прям первый, второй пропуск киіп алды. Ну, в принципе, полный второй пропуск и маска первый пропуск. Так, бұл қанша катка ойнады? Ох, ема, бұл нормально ойнапты, достар. 35 мыңдай катка ойнапты. Нормально. 31 мың лайк бар екен, достар. Енді мынандай затты көрген маған бір түрлі болып жатыр. В принципе, комментарий жазып кетейікші. Мынау жап-жаңа аккаунт қой, достар, просто мен енді байқадым да. Чо за регионна, комментарий жазып кетсеңіздер болады. Білмейді екен мен мұндай регион бар екен. В принципе, осындай аккаунттар, достар, видео ұнайды деген ойдамын. Но аккаунттар өте қызықты. Қазіргі жаңа шыққан тайны магазин сияқты, достар. Мына наборды қараңыздаршы.
өте әдемі набор екен, маған ұнады, сіздерге де ұнаған шығар. Так, алсам бекен деп ойлап қойып отырмын ғой, короче, сіздер. Так, достар, енді видео ұнады деген ойдамын, сіздермен болған мен сол баяғы Флейс. Амандықта жүздескенше, давайте.